Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no peb yuav los tham txog kev kho mob, mob kaj duj, mob pob txha na, mob pob txha. Xyuam coob mas yog mob nraub qaum, mob tes mob taw, mob caj dab. Qhov no mas yog ib qho teeb meem rau ntawm peb cov neeg laus na. Cov hluas los kuj pib mob thiab os, tiam sis mas cov hluas mas tsuj tsawg li mob tus puav ho cov laus ces mob txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv yuav los piav txog tias ua li cas es peb thiaj li ho muaj mob li ntawd. Yog li no muaj mob li ntawd lawm ho yuav ua li cas thiaj li ho yuav poob kas tau thiab thiaj yuav kho tau na? Mas tib neeg no na, tib neeg no mas nws muaj ib co hormone, cov ntawd lus Hmoob tsis tau muaj li lawm, tiam sis muab lus xam kos los hais tias cov ntawd yog ib yam uas nim no nqaij nyob hauv yus lub cev no na. Ces ib qho hu ua tias osteoblast, ib qho hu tias osteoclast no. Ces ob qho no ces tus osteoblast no nws ua tus xwm xaab kom pob txha loj, pob txha ntev, pob txha hlav tuaj. Ho tus osteoclast no ces ho mus muab tus pob txha ntawd kho tag zaj tag zog kom nws tsis txhob loj dhau, tsis txhob hlav dhau ua li no na. Ces yog no ces peb thaum laus no lawm ces thiaj li ib co yog pob txha hlav es mob nraub qaum, mob ceg, ib txho ho yog pob txha ho yaig lawm no na. Ces yog no ob tug los ua qhov hauj lwm no na. Zoo li ob tug no mas ib tug kho ib tug ntxiv rau ib tug ua kom tuaj, tiam sis ib tug yuav mus muab tw kom haum haum rau yus lub cev na. Ces thaum twg tias ob tug no tus tw tsis haum na, tus ua kom loj tuaj no ces pheej ua loj tuaj ces pheej hlav tas zog lawm ces tus kho kho tsis yeej ces no ces tej tus thiaj tias pob txha hlav nraum nraub qaum lauj, pob txha hlav ntawm uas nim no hauv caug lawm lauj no ces thiaj pheej yuav tau muab kaus pov tseg thiab os. Yog no ces lawv teb chaws vam meej ces hlav qhov twg ces kaus qhov twg pov tseg na. Ho ib txhia ces ho tias pob txha yaig tas lawm lauj. Qhov no yaig tas ces nws tsis nyob qhov qub ces sib txhuam sib txhuam ces mob tas zaj tas zog lauj. No ces cov no yog cov uas nim no tsis txaus es nws tsis muaj vitamin D los yog nws tsis muaj calcium, tej ntawd tsis pheej phaum ces cov no cia li tus qhov pob txha ntawd cia li yaig lawm na. Ces no ces thiaj muaj mob tas mus li ces pheej tsis sib haum li os. Mas ua tib neeg no ces yog 10 xyoo twg ces cov pob txha pauv tag lawm, 10 xyoo twg ces cov pob txha pauv tas os. Mas tsis nyob qhov qub, cov pob txha no mas ob tug hormone no mas los muab cov pob txha no kho tas zaj tas zog ces yog no ces nim no ib txhia thiaj kho tab tom ces tsis mob, ho ib txhia tus kho ho muab kho heev heev ces ho muab yaig lawm, ho tus ua ho ua ntau dhau heev tuaj ces ho hlav dhau ces yog no ces thiaj li pheej muaj mob tas mus li na. Ces yog no ces qhov yuav kom uas nim no tsis txhob mob no mas yus noj zaub noj mov noj tej no mas kom noj pheej phaum. Ib yam li nws toob kas vitamin D no los yus kom yus muaj vitamin D mus pheej phaum rau, yus toob kas calcium no los kom calcium mus pheej phaum tau rau no mas ho thiaj tsis mob os. Ho yog koj ho muab noj ntau dhau heev lawm lauj no ces cov li ntawd cia li mus ua dhau cai ces ho mob heev heev tuaj thiab lauj no na. Nyob rau teb chaws vam meej mas mob tshaj na, ho yog cov nyob pem roob no mas mob tsis tshua heev, vim yog tias nws noj thiab mas nws ho mob mas nws ho mob qhov tias tsis tshua txaus no na, tsis tshua txaus es thiaj mob no. Ho teb chaws vam meej ces ho mus mob rau qhov tias ntau dhau heev ces pob txha hlav lauj. Nws zoo li uas nws phaj li ntau dhau heev ces tus rhuav tus kho kho tsis tau ces thiaj li hlav ces yog no ces thiaj mus uas nias txoj xeeb paj xaj ces yog no ces thaum twg nws hlav dhau ces nws nias xeeb paj xaj ces thiaj ua rau yus mob nraub qaum ces mob pob tw, mob mus rau ntawm yus tej ceg, rau yus tej plab hau laub, mus rau yus tej ko taw ntiv taw no ces yog cov no yog lub hauv paus pib mas yog pib puag nraum nraub qaum no. Ho ib txhia ces pheej hnov mob nram plab hlaub ces pheej mus zaws nram plab hlaub, pheej mus kho nram plab hlaub tas zaj tas zog mas tsis tau hauj lwm li na. Ces yog no ces thiaj yuav tsum paub li no ces kom sawv daws kom noj kom muaj thiab na. Ib yam tias yog toob kas vitamin D no ces nws kuj muaj nyob hauv tej zaub tej mov thiab mas na. Nyob hauv vitamin, cov calcium no ces kuj nyob hauv zaub kuj muaj na. Ces nyob ua ke ntawd los kuj yuav protein thiab. Protein no ces lus Hmoob yog nqaij na, tiam sis mas yog sawv daws noj cov nqaij nyuj nqaij twm nqaij muas ntau ntau tej niag npua phas nyuj phas tej niag ntawd mas ho ua rau cia li mob thiab na, rau vim tias niag dhau cai na. Yog tsis xav noj cov nqaij ntawd no ces koj noj nceb thiab koj noj taum xwb ces yeej tau protein lawm na. Kwv tij neej tsa sawv daws tus twg nyob pem toj siab ho tias tsis tau nqaij noj npaum li cov niag nram nroog no no los tsis txhob tu siab vim tias cov niag nram no no noj tas mob mob cuag li os. Ho nej nyob pem toj siab nej tsuas muaj, nej muaj nceb noj, nej muaj taum noj xwb ces nej yeej muaj dag muaj zog, nej yeej tsis mob li lawm na. Taum dab tsi los tau na, taum pauv taum lag taum dab tsi los zoo na. Cov ntawd puav leej yog protein na. Ces qhov ntawd yog qhov tias yuav ua rau kom peb txhob mob os. Ces ziag no ces peb thaiv ua li cas kom txhob mob ces peb pib thaiv puag thaum hluas no mus na. Ho nej tos tos twb mob lawm no ces nej mus yuav tshuaj noj na. Tam sim no mas kwv tij neej tsa sawv daws mob tes mob taw mob nraub qaum ces mus yuav tshuaj noj ces ho tsis mus cuag nais maum loj thiab xav, ces cia li mus yuav tom hab tshuaj xwb ces cov tod mas lawv muaj ib co tshuaj, cov tshuaj peb ceg pab los yog cov tshuaj peb lub plaub lub me me li lub nyuag quav, lub niag qhov muag nas pab tej lub nyuag dawb dawb liab liab me me ntawd na. Cov ntawd mas pheej yig no mas noj tag nrho mas zoo hlo thiab tiam sis mas koj noj cov ntawd ces cia li rog zus rog zus rog zus ces noj mov qab qab tiam sis yus rog rog ces tsis muaj zog ces ua ntej tshaj plaws ces lub raum tuag lauj, raum tuag ces lub plawv tuag lauj, plawv tuag ces ntsws tuag lauj no ces sawv daws pheej los uas nim no ib tas lub neej rau thaum uas mob raum mob plawv ntawd lawm na. Ces cov no ces yog uas nim no peb cov nais maum mas peb tsis pub noj tiam sis mas sawv daws pheej mob mob ces cia li nyias vuag nyias ces noj tas ces noj mov qab qab ho plhu rog rog liab ploog xwb os. Ces ib txhia ces kuj nyiam ntawd tiam sis mas sub thaib los ces kuj cia li mob raum mob plawv ces cia li sau laus ces cia li tej nqaij ces koj mus ib nyuag tsoo ntawm tej nyuag no xwb los nws yeej cia li doog lawm na. Nws cia li doog tsheej thaj tsheej thaj na. Ces qhov ntawd hais kom sawv daws paub es pheej nyas txhob noj li ntawd thiab vim tias noj li ntawd ces ua rau lub neej txoj sia cia li tas sai sai na. Ces uas vib thim kho ne, kho no ces kuj nyuaj kawg nkaus li thiab na. Kuv tau mus 35 xyoos no ces mob cov pob txha no ces kuj cia li keb tsis poob li thiab. Nyob teb chaws vam meej mas yog cov pob txha hlav mas lawv muab kaus thiab tiam sis mas yuav yog koj muaj lub koob xoos zoo zoo tiag tiag thiab, nim no koj mus kaus tej ntawd kom tsis txhob raug txoj xeeb paj xaj thiab os. Los mas koj mus kaus cov ntawd ces muaj ciaj xeeb paj xaj luaj plaub hau nyob ntawd ces koj muab kaus tau lawm ces nws cia li ua rau yus cia li nim no tuag ceg thiab. yog tus npab tus ceg thiab. Yog no mas thiaj li muaj teeb meem qhov no tshaj plaws. Tiam sis los rau tam sim no ces peb ho ua nim no muaj ib lub khwb thas xab mais tuaj, yog teb chaws Suav phaj li tuaj, mas cov no ces hu tias mob qhov twg ces zuaj qhov ntawd kuj zoo, tiam sis mas tam qhov tseem ceeb mas yuav yog los dub diaj yus cov ntshav no na. Muaj mob tes mob taw mob taub hau no mas ib txhia mas nws tsis yog kab mob na, yus lub cev no tsis haum xwb na. Rau tias yus lub cev no mas nws hab tau tej qhov kev kub no lawv hu ua, tam las Suav mas nws hais tias muaj dej muaj hlawv taws muaj noj muaj kub li no na, muaj av no na. Ces yus lub cev ces yuav tsum pav kom haum haum li no na. Yog no ces pav tsis haum ces peb mob no na. Sawv daws xav tau hais tias koj nyob qhov chaw sov sov koj cia li mus kiag rau qhov no ces koj cia mob kiag thiab pes npas thiab. Koj ho nyob nyob qhov no no koj cia los kiag rau qhov kub kub koj cia mob kiag thiab no na. Ces yog no ces yus cov niag pob txha no los kuj ib yam thiab na, yus daim qaij cev tawv no los kuj ib yam na, nws xab phob mas yog taub hau thiab mob tes mob taw mob ncaj npab mob nraub qaum mob ub mob no li na. Ces peb Hmoob ces tsis pom qab hais tsis paub ces cia li hais tias mob laug lawm no na. Tiag tiag mas yog yus cov ntshav khiav tsis haum, yus cov ntshav pab tsis thas cov uas xab phab xeeb peb lob ntawd na. Ces yog no ces thiaj li ua rau yus muaj mob li ntawd. Ces tam sim no peb thiaj li muaj ib lub kheeb cav los pab yus na, pab yus ces yog no ces koj tau los zuaj yus puag saum taub hau no las, zuaj puag saum taub hau no thoob plaws tej no los mus rau tej no los mus rau yus thoob plaws ib ce. Lawv hais tias pab kom ua nim no yus cov ntshav khiav puag qab teb no na. Koj mob taub hau los yuav tau los zuaj ntawm tej no xwb ces nws zoo lawm. Ho koj mob ncaj npab, mob tes mob taw no los yuav tau los pab nraum nraub qaum no thiab ces nws kuj zoo lawm thiab na. Ces no ces pom tau hais tias lub kheeb no nws tham xab maim zoo na. Kuv nyuam qhuav pom tau lub kheeb no thiaj li ua tau rau sawv daws uas cov mob duav mob tes mob taw, nim no pes loj, ib yam li tias cov uas ntshav tawg saum taub hau los yog cov uas nim no xeb lwaj nyob saum taub hau txhaws es nws cia li zij ncaug, cia li hais lus tsis meej, cia li tuag npab tuag ceg no los kuj pab tau thiab. Nim no yus pheej mob mob kab phaub no na, uas Hmoob tias kem plab no los tias mob kab phaub no. Lawv ib txhia uas nim no Thaib mas Thaib nyiam nyiam hais tias nim no kub lam yob no mas yog peb Hmoob mas yog kem plab vim tias yus noj mov tas los yog li cas ces pheej hnov kiab kiab yus tej lub nplu hauv siab no mas kub lug xwb. Yus hnov kub lug tiam sis mas muab rau luag tej xuas luag tias xyov ua cas no, ces ua rau yus mob xwb qwb, ua rau yus mob taub hau lauj no mas. Nws kuj yog ib qho teeb meem hais tias yog Hmoob hais tias yog kem plab no. Ces peb xuas peb lub kheeb no los mus pab khuam xum ntun ntawm uas ntawm no yus cov ntshav no xwb ces muab coj los zuaj lub plab xwb los yeej cia li zoo na. Ces no ces cov uas poj niam coj khaub ncaws tsis zoo los yog coj khaub ncaws thaum twg mob mob plab ntawd mas kuj yog hais los tias ua cas thiaj mob, ua cas koj ho tsis mob, ua cas kuv thiaj mob no mas yog kuv cov ntshav khiav tsis zoo, khiav tsis xab mawm tsis xoom dun na, ib qho txias ib qho sov na. Tej tus mas koj tuav nws sov sov, tej tus koj tuav nws txias txias cuag li os. Ces yog zoo li no ces cov no ces muaj teeb meem. Ces yog no peb lub kheeb uas kuv hais no na, lub nws no na, los xam maj los ua tau rau uas sawv daws zoo tau na. Yog no ces thiaj li muaj lub kheeb tham xab maim no yog phaj li Suav teb no, phaj li Suav teb tuaj. Ces yog no Lub no kuj yog pab tau sawv daws ntau yam os. Zuaj, zuaj, lub no zuaj, tiv xam li uas kuv tso no, nws tso zuaj no, nws zuaj yus ib ce thoob plaws tag nrho ib ce, ces nim no nyob ntawm yus lav tau, muaj siv zog muaj uas nim no maj mam, mas nws muaj fais fab los phaj qhov no. Ces yog no ces fais fab los phaj lub no na, fais fab 220 vum los phaj lub no ua 24 vum lawm xwb. Ces lub no yeej tsis tom koj li os, tiam sis phaj lub no ces coj los nim no phaj rau uas nim no txhais tes no na. Uas nim no lub looj tes no mas nws muaj txoj xais fais fab no thiab os. Txoj xais fais fab no los li no thiab os. Los lub looj tes no los li no ces los ntxig rau qhov no ces koj mam muab lub looj tes no los mus zuaj koj na, mob duav mob ceg mob tes mob taw los muab los zuaj koj. Ces lub no, tus no ces nws muab ib co tshuaj uas tha maj xaj nyob hauv no na, nws los pab uas yus lawm. Ces yog no ces ua rau uas tias koj mob qhov twg no nws xam maj kho tau koj zoo na. Ces lub no lawv thiaj li hu ua tias txhais tes them vaj das no, lawv muab uas tis npe li ntawd na. Txhais tes them vaj das, them vaj das no yog nim no tswv ntuj txhais tes no na, vim tias muab qhov no zuaj koj xwb koj zoo na na. Kuv pom lawv cov tuag npab tuag ceg es tuaj zuaj ib npam thiab ob npam xwb nws ces zoo na. Ces no ces lub no lawv thiaj muab tis npe hu ua tias tes them vaj das, tes uas tswv ntuj uas pab tau sawv daws no na. Qhov no mas koj yog ib qho tham txhab maim tshaj plaws li thiab os. Kuv yog mos uas nim no es tuav faib hais tias ua kom txhob mob no tiam sis mas yav tas los lawm mas kuv kuj keb tsis poob thiab vim tias pheej txhaj tshuaj, txhaj tshuaj ces txhaj ib koob tshuaj tsib rau lab no los kuj muaj, txhaj nraub qaum txhaj ub txhaj no txhaj thoob plaws na. Nyob rau Yelamas, Fab Kis, Amelikas no, kuv kuj mus fwv nkas tag lawm, lawv muaj ib rab koob uas me me, mob lub nraub qaum, mob lub xwb qwb, mob lub taub hau no ces xuas rab koob ntawd me me ntawd tsij mus txog rau qhov ntawd mam li xij tshuaj rau. Tiam sis lub niag hwab ntawd es kam yog 6 lab dollar, es yog no peb yuav tsis tau los ua. Tiam sis ua li ntawd los kuv yeej pom tias tsis zoo li thiab. Tiam sis lub no zoo tshaj thiab lub no, kuv muab lub no coj los sim ces lub no tseem zoo tshaj thiab yog no na. Rau lub no koj muab nws zuaj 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 li no tas li ib xuab moos nws zoo ne. Ho cov txhaj li ntawd mas txhaj tas los kuv pheej pom tias nws zoo tsis tau tas tus qab li thiab no na. Ces qhov no kuv thiaj hais tau tias txhais tes them vaj das no, txhais tes tswv ntuj no no zoo tshaj plaws na. Ces tshaj xo rau cov kwv tij neej tsa sawv daws txhob ua siab deb, tus twg ho muaj mob muaj nkeeg li cas tuaj pw xam tau na. Kuv nyob tim zos Dos Kois, ntawm hoo maum xeb tham thib laj tib sab kiag na. Xov tooj ces yog 030228856, 2288556, 02076124628, 02076124628. Tus twg ho xav pw xam has lws los tuaj sawv daws sib tham, sawv daws sib kho, qhov no xam maj pab tau sawv daws na. Mob duav, mob ceg, mob tes, mob taw, mob taub hau na, mob kab phaub na, li ntawd. Ces tshaj xo rau cov uas hluas nkauj los yog cov poj niam uas muaj a nyub me ntsis lawm es kom xav kom rov qab hluas zoo nkauj no ces muaj lub no txhuam xwb na, muaj lub no txhuam na. Ces muab cov tshuaj no na, tej los pleev plhu no tas ces muab lub no txhuam li uas lawv nuaj nab xwb mas. Muab no txhuam li no, txhuam li no ces txhuam 30 nas this xwb ces cov nws no hooj hais no cia li pawv ntau lawm ntag na. Kuv yeej mus txhuam ib tug poj niam 65 xyoo, muab ua tas li no 30 nas this xwb nws xam maj los zoo li nws 50 xyoo xwb na cov no na. Mas ua li no mas thwj thwj na, thiab tsis as tab lais dab tsi na, ho kuv pom ib txhia nej mus muab uas fais fab, lawv xuas cov niag fais fab ntsw ntsw tau tej no ua nws, ua nws no dub pes vog cov no los lawv muab ua li ntawd tiam sis yog tias koj mob pob kab ntxau os, los yog plhu pheej hiav hiav los yog li cas koj xuas cov no ua xwb na, mas nws tsis tau nqaij os. Xuas cov no ua xwb tsis tau nqaij na. Ces txhaj xo rau nej cov hluas nkauj thiab cov poj niam thiab, peb zaum no peb cov poj niam nyiam nyiam ua zoo nkauj lawm os, mas xuas qhov no ua xwb los yeej ok kawg os na. Tsis cam pes mus muab koj hlawv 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 hlawv, kuv pom lawv mus tom clinic es lawv muab hlawv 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 ua tej no dub pes vog cuag ntsaum tom. Tiam sis qhov no tsis ua li, qhov no ua xwb na. Ces uas cov khwb no los yog tias tus twg ho toob kas los kuv muaj muag rau sawv daws thiab na. Es yog tias tus twg xav tau no los kuj uas nim no ntaus xov tooj rau kuv li kuv tus xov tooj kuv hais ntawd na. Peb sib pab ua li cas kom peb cov laus txhob muaj mob heev heev. Tam sim no ces qhov teeb meem loj tshaj plaws ces peb cov tub nyab luag pes huaj pes nyais tej laus heev lawm na. Ces no ces cov laus ces mob txhua tus li lawm, yog tsis ua los ua li no ces sawv daws mus ib ntus ces tej laus pheej pw li pw xwb sawv tsis taus na. Tiam sis yog muaj lub no pab lawm no ces cov laus puav leej mus tau na. Zaum no kuv mus training nyob Thaib teb ces cov tuaj no ces tib co 80 tawm xyoo rau saud na. Ces yog no ces lawv tuaj ua no tag ces lawv zoo siab txhua tus, vim tias lawv nrig pas tuaj xwb rov qab lawv tsis nrig pas lawm no na. Ces qhov no yog qhov tias zoo lub siab na. Ces uas qhov pom tau sai sai hais tias zoo no mas kuv nyuam qhuav pom no thiab xwb. Yav tas los keb tsis poob li, keb npaum cas los pheej mob xwb, mus zuaj npaum cas los tsis zoo li na. Ua li xab phob mas koj mob duav los mob rau ntawm yus lub pob tw mus rau nram yus txhais ceg no mas, nej cov tsis tau mob mas kuj zoo li kuj tsis pom qab hais. Ho cov mob lawm mas mob cuag qaib tho li tiag ho. Me cuag tus maum twg los yeej keb tsis poob li ho, noj ces noj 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 tshuaj mob kab phaub tas li ho. Cov niag tshuaj kho uas nim no pob txha thiab uas nim no kho kom txhob mob mob no mas yog noj cov niag no ntau ces koj cia mob kab phaub lawm no na. Los cov no los kuj tsis tias noj zoo thiab, noj keb qhaim ib nyuag chim ib nyuag chim xwb na. Tiam sis tso tseg tsis tau mas yog vitamin D na, vitamin D thiab calcium na. Cov no ces tus twg ho me tub me nyuam sawv daws muaj peev los ho yuav rau tej laus noj thiab. Tsuav yog calcium thiab tsuav yog vitamin D thiab no los pab rau thiab tias vim tias nim no cov qhov no mus pab rau kom cov pob txha tsis txhob phom phom na. Yog tsis muaj cov no cov laus ho tsis tau zoo noj thiab ces ho tsis tau tshuaj noj thiab ces cov laus ces pheej cia li vau ntawm tej ces pob txha dam kiag lawm, vau ntawm tej pob txha dam kiag lawm no na. Ces yog no mas peb teb chaws no mas niag tsis muaj snow es niag tsis nplua kuj tsis vau pes tsawg, ho lawv teb chaws Europe sab nraud ces cov laus ces ntog li ntog, mus tab laj los ntog, mus tom kev xwb los ntog, ces ntog tus twg los dam tus twg los dam li na. Laus lawm ces pob txha phom phom na. Ces no ces me tub me nyuam tau pab cov laus ces yuav vitamin D rau noj thiab, yuav calcium rau noj thiab, yuav taum rau noj thiab na. Muaj qhov no qhov ua kom pob txha tsis txhob dam heev na. Muaj vitamin D thiab muaj calcium thiab muaj protein no, protein no yog taum thiab nceb thiab cov no los tau na. Ho yog ho tsis muaj cov no no los mus khaws me nyuam ntses leev, me nyuam ntses me me puag pem tej toj siab, cov me nyuam ntses me me ntawd ces luaj zus muab nws hau kom muag muag rau pov thaub thiab me thaub lawv noj xwb ces cov no ces yog ib qho vitamin D nyob hauv ntau na. Cov no yog me nyuam ntses uas me me luaj nplaim taub thiab luaj ntiv tes ntiv qab no na, tej yog me nyuam ntses leev no na, mas qhov ntawd yog ib qho zoo na. Ces hnub no los nrog nej tham li no thiab, nej tus twg ho xom cai los kuj thau los sab nrog kuv tham tau thiab. Tam sim no ces kuv kuj los pab cam rau hauv kuv lub clinic ces kuv kuj los hais li no peb, kuv tseem yuav hais txog hauj lwm xu ka phaj rau peb tag tag zog. Es nej uas nim no ho pab share mus rau kwv tij neej tsa cov uas nim no lawv toob kas xu ka phaj, vim tias peb sawv daws tsis xav muaj mob muaj nkeeg, tiam sis tsis pom qab yuav ua li cas, tsis pom qab pw xam leej twg na. Ces no ces nej tej me tub me nyuam sawv daws, cov kwv tij neej tsa sawv daws ho uas pab nrog kuv saib thiab. Muaj dab tsi ho tsis haum siab no los kuj xa xov rau kuv thiab na. Hnub no los ntsib nej li no na, zoo siab ntau nej sawv daws tau uas nim no teeb cai mloog kuv hais li no. Peb tseem hais ntau yam lwm hnub, peb tseem hais ntau yam thiab na.